De Jesus seet eis, Mäi Joch ass liicht. Joch, dat ass e Wuert, wat mer net méi verstinn. Vläicht sinn der nach vun eis, déi sech kënnen, déi wëssen, dass d'Ochsen, wa se um Feld geschafft hunn, mat engem Won gefuer sinn, e Joch unhaten. Dann hu mer nach dat däitscht Verb unterjochen. Dat ass ni mat eppes Positivem verbonnen. Et huet een e Joch, wann ee Sklave ass, wann ee seng Fräiheet verluer huet. An duerfir passt dat glat net zu dem moderne Mënsch, zu eisem moderne Mënschebild, wann de Jesus eis seet, Mäi Joch ass liicht. Mee virdrun schwätzt en am Fong geholl mat sengem Papp. An da begräife mer, dass dat Joch vu Christus eppes ganz aneschters ass, dass hien e Wuert gebraucht, fir eis ze erféieren, fir eis an eng aner Realitéit eranzeféieren, an eng Innerlechkeet eranzeféieren, dass am Fong geholl eist Häerz als Zentrum vun eisem Mënschsinn Christus gehéiert. An an deem Zentrum vun eisem Mënschsinn kréie mer vun him Fridde geschenkt. En déiwe Fridden, deen dee Fridden ass, deen dat grousst Gléck ass, wat hien am Hellege Geescht mat sengem Papp a Verbonnenheet spiert. Et ass am Fong den operstanene Christus, deen zu eis schwätzt. Wa mer dat da richteg verstinn, da misste mer am Fong geholl eis tommelen, fir dat Joch vu Christus unzehuelen, well dat ass net e Joch, wat versklavt, dat ass e Joch, wat zu enger grousser Fräiheet féiert, wat eis zu deem féiert, dee mer eigentlech sinn, wat eiser Beruffung als Mënsch gerecht gëtt. E ganz schéine Sonndeg.